Oke, dikarenakan alurnya datang atau nyampe di jam 11. Yo, what's up? Pada video kali ini kita akan nge-unboxing motor dari Winfly M100. Ini motor listrik yang dimana harganya cukup diskon gede-gedean. Nanti kita akan bahas harganya ini sekitar segini dan turun jadi 17 atau 18, sedangkan ini hanya 16 jutaan. Ini Winfly M100, motornya mirip NMAX. Tadi juga sampai disangka kayak motor NMAX, tapi tidak. Kita unboxing dengan alat ini. M100. Casan, surat-surat atau buku-buku Winfly. Kunci NFC-nya. Charger, dan ini
ini spion dan garansi. Sertifikat entah faktur. Kayaknya ini faktur deh. Entah apanya. Karena kan lobet, berarti kita coba cas. Pertama kita ke mode 1 cek. Ini baterainya 44%, jadi agak lowbat. Kita coba gas. 68. Mode 2. 78. Mode 3. 87. Kita coba di mode 1 saja. Dan isi tombol lampu ini mati, ini nyala. Wow, gitu kan. Ada yang hancur di sebelah sini tadi, tuh agak pecah. Nah, ini juga sama.